naimbag nga bigat kada kayo manen apo ket datuya manen nga agaramit tayo ti video nga parparalan ket dati kami man waigen apaw ni kumpare karad din ni kumpare kag kwakapaw ket umpay mat ti maalami nga lamas ti alain tayo tatapo kay kwa sidain man ti managregregat nga tattao karad din ni kumpare apaw gadalam gamin ti waig tatanya talain tayo apo ket kwa liddag diti gigid ti kan kanal mati marami tayo nga video apo nga nasaya at ka ate liddag tala tayo kasla tao liddag tulungan dak may kayo tagpidot tayo man liddagan naimas ate apo nga sulto pa in lips to lips nga kunada tamang birok taman ti sida ti pamigat rakto ida ka kita liddag lang igigid liddag kas kada bisbiso kulapaw sa ati ti liddag nga kunada paw makayaw ta tulungan ta kag pidot ta ado ti liddag ditaw awang gamin no kumparek nga makapirday wisik ka pangano panakano ila ko aji tinapan na nga ka ay ginapas na sa ati apo ti liddag makayaw ta pidot tayo ado dapat taoy digitoy maya magayam si kang asida na toy ti maya tate apo aji kinilaw iluto na kilawan kil natin pagbitlaang santo kabilang te bagguunggan kalamansay santo tapaw na yun ang tayo pay dayta nagtida po nagbabatay da lang ti kay kayo nga mabatit so dagitoy liddag tada liddag ate apo ngay ka mabalin mati nga ilako kahit nga mawan ni kumpare liddag sangat tayo ate apo da liddag na to yung kakapit apo dagiti liddag ya liddag lantay na dagtoy da natinag sila ato ya po isang atayo ati trapal da siguro liddag natin kakapot bisukul na po bisukul liddag na pasa tayo man toy kitang tagiti liddag ti wawaig dagtoy na po giti liddagan makalatay lang ti sangkasidan na ka sangkasidan aliddag mayatan ti panagbiag manan may turpos man ti pamigatan ti dalang igigid apaw makayo na apaw kas lagpido mo lang uong ataw liddag tukmam mapinalkay sa baligay maji tukmam apaw ati kaliddag nitid makayo na po ta langgayin na mga agpido ti kwan liddagan ay liddag bisukol na lumagunit ti nga bilit apo kanaway gadoy klugdat ta nga to apo basta mo lang ti panagbiag ti marigrigat apo no mamagbirok ti masida madi ka nga mga mabisinan tapo niya ti ka pagalalan liddag nga madalim na may kumadati apo no narabaw ta makita mga talaga tag pidot kalatan na paw ang liddag dinti ko kakapot puri makalatay lang ko ti sang kasidaan nga liddag ay ka mayat nalibag kami na paw so nga ka madi makita ti liddag nardini kumpare niya di jay panagpakat ti kangkong da tumabukol ka no ka umpay mahit hindi pa mo nakapakat ay kay nagliddag tayo pa lang buwana kalatay lang ti sang kasidan ti apo ka good sa ti yan may nga tiluto na ati apo mabalin sinabawan mabalin ginitaan santo binaggungan apay madim ang buka bamba mabalin pa nga bugun data sa purong talangga
Buruan. At ilidag. Eh. Ang lilawon naksabat. Nih ato dati yan nagdidinagkat na 2 days lang ata nga buruan. 2 days nga buruan matilidag. Talo kukwam. Lilawon naksama. Gitaan. Mo kadagdon ti sabaw na gitaan. Arti tagatilid daga po nga nagadaw. Kala tayo tisang kasi dantaw. Mabalin pa yata ila kuya paray. pare makapirde dudat ti si kanay arte sip-sipi da na nagdrakkel da may kanta tulungan na kag piduta kataon pay maji tabtabukol mo ta apay nga tatirun da padasen da nga tirun ta madi da makapantuya gidayon nga pa nagliwliway barbaro nga gatang kanyan sani ka ka English ya. Tabukol ni ka English ajay. Tabukol ni ka English. Kini Riddick Adventure. Shout out kanya yo Riddick Adventure kini. English Carabao. Ay tabukol nga binulod mo apaw. Pabulod mo ni English Carabao nasing puumatat tama di mo nga na-emote. No ko ana kay imo daday di pa pabulod ti bike na. Kay kitag pa sunay. Garod. Kala. Adudag pa isaw. Aduda garod. Dino kaya mo ta pidutan ta ka siya aglakaw dati dala nga po na iti ka lidag kita yigid papaigid ka talaga gusto ko na ni kumpare nga ka makapirde yan ti kakawayanan nagadudjay ko na yigid lang ko na nalaing garda nga tao yan mo ano na pananatatayay ado tilidag apaw kitam ni kumpare ni ado nalanan nga bisukulain Libdagati pare, dag. Doon dalam tangan silupin paray pagkarganta. Doon pare. Nakaala. Ni. Dapat agito ko pare ka agito bisikol sa nitib sa may. Nitib pakakita mo tinitib tattoy waig ti ka. Nga bisukol awan Nangisip mo to pare. Nangisip mo ti ko na. Buko na. Sa mga ilaw. Naradto ya po tilidlidag kasla uong mo na nga tiga pidpidutan siya nay bisukol mo ito di mga lidag toy pilpilyan tayo lang po tilalan tayo nga lidag nadudod toy pidot tayo lang tigigid na kaya dati si daanan nay dataw di po nga ka nadala na nga liw-liw, huwag liw-liw siguro dahil nariga nga kita na po tiliddag na kay naunag mo yun nalibag pa ananusan tayo atin na makaramid tayo video tayo nga parparalan na pa doon nga bisukul na po na bisukul lang pertaw nay da mag-istorya dyan istorya dan sa mati parparalan na gaya doon jay kumparay jay sa tayo ito manawin birok tayo lidag ay ito ida po niya malimot ko atin ay ka nasigurado atin lidag may agarot niya po gitilid daga po niya Prisco ida ay ayaban nak di kadwak jayan napang kanog tabukulan ka galalak pa lang tiliddag ka di la makoruray mat hindi kami nagsidsida tiliddag aja po nataho nagsidsida ni kumariyaw so kita tiliddag pa pagkarga kami na po biro ka mong peti silupinta Nei, dun sa mga kubra. Oh! Titiliddag apaw. Liddag, nakala mo siguro tisang kasidanan umanayab majikad do ajay. Muna nagbidbigak iti ti parpararan. So manaw apaw. So. Titawag natin apaw river snail. Liddag ni kumare.
Sa ulang nga sa uda jay, hindi lang makoruray. Mo nagalalak pa lang tisidaan. Tatanoon na alaming na tabukulan me, dagar may pasidam kini baka kaw. Wan kaday! Pukaw kala pukaw at tag! Munakan! Nagalalak pa isidaan! Ang pagkarga na po, pumanok ka wagi tao. Awan tuyan, nasama ka na po, pasubli tayo. Kaya po tinala tayo, ati kalugong ko ti pagkarga ako. Mo ti pagkarga nga sila, pinay ka. Sali kalugong. Alam mo siguro tisang kasidaanan na po. Iko tayo pa yato. Hindi tayo pa ngilulutong dagdagos. Pupok tayo pa ay. Laming ba pang may saldaw? Umok din hapon umok. Umok ti kanaway. Tayo na po ta pumanok ka may kadwa jayan ka. Mabisin siguro. Doy, liddag po. Liddag ni kumare. Ang ginala ko. Datoy. Sate po. Pagkati ti kalugong. Ang kasidaan ni kumare. Dapat na yun nga kasi mo lang kadok. Dapat to. Ano dapat to? Boy. Mga laman te pang sida. Baka nomor lang te malamid ngay ka. Boy, naji naggaputan sa kini ko ah. Boy. Narugrugit ti kalugong ko na ako. Ado na aladan sa tikal mantaw ang gagi nagliliwlew. Mabukak da mo no laam gamin. Tigdan ako kakariwara da. Daan tayo. Nagpido mo lang uong. Ito po iti liddag igigid idutan tayo po gito iti sidaan ti marigrigat po liddag bisukol naunag hati po ba bisukol na po. So nga umay kayo na po ta kadwandang agpidot ti liddag. Liddag. Sidaan ti nangangailangan. Bisukol ti ado po ng meta ti liddag po wanti anak-anak na. Ramas-ramasa iti po. Sa mo pilyan sa mo sublima di babatet tano dan tumunti sublima nagpido mo lang uong apaw dadtoy da po tigigid lang nagadalam gamin ti waig tatapaw so nga agpapaigid na kita liddag liddag kada biso ko lapaw ito iti liddag masidsida ti marigrigat at tao makakanlaki diti mamintalaw may saldaw naragsak ti panagbiyaga na pa dutin tayo manan liddag biso ko lang ito yaglalakaw ng liddag lang talan tayo po may amanti sultop na ni Kumariyaon tidak na po iti liddag so ito
Kakapot na. Tatapok na kita na po. Na. Nakutin mo it. May amanti. No siguro ko man ikumparik to. Yato aji talawin. Naila ko namanan. Aduda si ka. Kalukon. Dati ko magkagat. Nadudad to yapon yung babasit siya. Bingpay nakukutaw. Balindat yata po. Pangato tayo po nagdalidig na. Ang lidag. Tapwa ka. Pawid tayo na po ta ka. Ikumpari jay gaya tabukol kami kanon. Gay. Pagkarga na po ka tikal lugong ko natin nagkarga ka. Pantayon. Pantay ka doon ni kumpari jay. Tanda na lang dito siguro ti video tayo nga parparalan na po. Tapang ko pa kaduan ni kumpare. Tapang kami tumabukol barbar nga maalamay. Kaya nagyaman naklat ta kanya ti panagbuy-buyay o. Ti video nga parparalan. Kaya tapay lang mata like and share ko mapo. Biyahin nyo kiti video nga parparalan. Kaya nagyaman na ka po. God bless you.